Mangku Padmasana. Nggih, nggih. Diko di kari, diko di anu. Kari diko anu di pihak ini. Bapak nih. Ini bapak nih. Sangkul putih. Santukan sampun Ida Betara Hyang malingga malinggih iriki ring Balé Semangir, wénten pinunas tiang ledang Ida Betara Surya. Madadauh nanging Ida Betara Betari, Ida Betara Hyang Guru ngadeg, ngadeg ring pajokan. Segah jani. Segah jani. Segah, segah. Segah, segah jani. Mak cak ya, ni. Ya, ni. Ni betel, ni betel, ni tu. Ni. Nak dah tiang ngopi nah. Sok ni. Tapi kan wajib. Oh, sok itu. Sing, ni, dia betel nang ni. Betel nang ni, dia masuk. Aduh, sing kosong ni. Iya, kosong. Ada segang gede. Segang gede, segang cilik kan cuma. Tu besek tu balik. Segang cilik kan cuma. Segang cilik ke dini mangku. Adan. Ini dhuwur sih. Nah, ditu begenahan jero mangku. Dupa. Bom si segang tu. Bali ni nak mesti. Oh, bon ah. Nunas sugra Ratu, Ida Betara Betari sareng sami Ida Betara Hyang Guru. Malih titiang ngawitanan atur santukan sampun Ida Betara sareng sami malingga malinggih ring pajogan, wénten prakanggé réncang Ida Betara sané ngamitirki Sang Buta Bicari katuran ganjar. Sampun ya ngrebeda durung nin titiang puput matur nguningin atur. Om kala bukti buta bukti durga bukti namo. Nunas sugra Ratu Ida Betara Hyang Guru Hyang Kamimitan. Apa belang samping né? Ajeng énten sodok kuning. Sodok kuning. Nggih. Santukan sampun Ida Betara Hyang Guru malingga-malinggih ring pajogan. Malih titiang ngawéntenang atur. Sané munggah wénten wangi daksina suci asoro. Katur ring Ida Betara Hyang Guru. Rauh Betara Betari. Ratu Gedé sané malinggih ring tugu daksina. Daksina katur ring Ida Betara. Malih titiang ngawéntenang atur ledang Ida Betara Betari ya Ratu nauhin sangkala-sangkali sané patut nyengkalén, ikala petak, ikala bang, ikala jenar, ikala ireng, rauh sangkala manca warna, nunas sugra Ratu Ida Betara Brahma, titiang nunas panglukatan pamiakal di Brahma. Om suksma merti winasanam, Om Yoga Bhagawan Wisnu Sarwa Karya, Umrah Petasrin, nyunyuh tiang nena, pangresiknya. Nggih. Tenang mai, Abu. Abu, nggih. Wah, matepung tawar sarwa déwa ngilangaken rasa kabeh. Wah, minta ya nama suah. Wah, lenga lisah ya nama suah. Wah, minta ya nama suah. Yuk, yuk, adat yuk, yuk. Om sarine lis usung mereka merigit winastu denira Betara Siwa maron sarwan ketuasan mawat masan petuna yat nganing ulun ngiliraken letah letu kusuda. Om matepung tawar sarwa dewa ngilangaken letah kabeh. Om ida ida nama suaha. Oh, ya. Om sang daya tanpa netra, tanpa cangkem, tanpa irung, tanpa krana, angi susun dasa mala papa kalesa. Om sat sat prabu namo swaha. Taluh. Om antiga suwung pangawaking rasanu sakti sagiling sakali sakena dasa mala papa kalesa. Om sat sat prabu namo swaha. Penyeneng. Om kaki penyeneng, ini penyeneng, kejenengan, dening Sang Hyang Siwa, Brahma, Wisnu, Swara, ngadeg sangkala sangkali sane patut nyengkalen dari kiring bingih Ida Betara. Brahma Wisnu. Ini kita sing malu lu. Mara banten, mara caru, mani dasar itu. Om eka melukat, melukat tri, melukat catur, melukat panca, melukat san, melukat, melukat san. Om Namaste Bhagawan Geni, Bhagawan Wisnu, Bhagawan Iswara Sakti, Perdana, Tabuhang. Jangan pengerti ini lu. Ya. Masuk. Ini. Niki, niki, niki. Om suksma merti winasanam Siwa Yoga Bhagawan Wisnu Sarwa Karya ngerah petasra Dinas Pura Ratu Betara Hyang Guru katuran baru. Om ida ida yang swaha. Om ida ida yang swaha. Om janur kuning busung mereka merigit winastu denira Betara Siwa maaran sarawan kekuasaan mawat masan petuna ya tengah mengiliraken letah letuh kesuara denira. Ini penyeneng. Nggih, nggih. Om kaki penyeneng, nini penyeneng, Mas Bro, Ratu, Betara Hyang Guru, dagang niki Betara nang bos. Tiang kok. Jangan sentuh, jangan sentuh. Jero Mangku. Berarti tiang semutan. Yang ini, Bos. Betara Hyang. Nggih, nggih, ya. Wah.